Aimé Césaire, une tempête. Scène 2. Miranda. Mon Dieu, un vaisseau qui coule. Père, au secours. Prospero, accourant, un porte-voix en main. Allons, petite fille, du calme, voyons. Spectacle, du spectacle. Rien de bien méchant dans tout cela. D'ailleurs, tout ce qui arrive là, c'est pour ton bien. Fais-moi confiance. Je n'en dirai pas plus. Miranda, un si beau vaisseau, et tant de vies, belles et braves, sombrées, englouties, roulées au varech. Il faudrait qu'il fût plus dur qu'un rocher, pour que le cœur n'en soit pas déchiré. Prospero, englouti, c'est à voir. Tiens, approche, petite princesse. Le moment est venu. Eh oui, princesse. Miranda. Vous vous moquez, mon père. Sauvageonne je suis, et m'en voyez fort aise. Quelque chose comme la reine des pistils, des pistes et des eaux vives, toujours à courir pieds nus, parmi les épines et les fleurs, respecter des unes et caresser des autres. Prospero. Princesse, comment appeler autrement une fille de prince ? Je ne veux pas te faire languir plus longtemps. Milan est la cité où tu naquis, Milan dont je fus longtemps le duc. Miranda. Mais alors, comment sommes-nous arrivés ici ? Par suite, dites, de quels avatars un prince est-il devenu reclus ? Dans cette île perdue, l'anachorète que voici. Dégoût du monde ou perfidie d'ennemis. Prison ou Thébaïde. Bien des fois, tu allumes ma curiosité, puisses-tu la satisfaire aujourd'hui tout entière. Prospero. C'est un peu de tout cela à la fois qu'il s'agit. Et d'abord d'inimitié politique, d'intrigue aussi, d'un cadet ambitieux. Antonio est le nom de ton oncle. Alonso, celui du convoiteux roi de Naples. Comment leurs ambitions se conjuguèrent, comment mon frère devint le complice de mon rival, comment celui-ci comprit à celui-là, promit à celui-là sa protection en même temps que mon trône. Le diable seul sait comment ces choses s'arrangèrent. Quoi qu'il en soit, quand ils surent que par mes calculs, j'avais situé avec précision ces terres qui depuis des siècles sont promises à la quête de l'homme, et que je commençais mes préparatifs pour en prendre possession, ils ourdirent un complot pour me voler cet empire à naître. Ils subordonnèrent mes gens, dérobèrent mes papiers, et pour se débarrasser de moi, me dénoncèrent à l'Inquisition comme magicien et sorcier. Bref, un jour, je vis arriver au palais des gens à qui je n'avais point donné audience, les prêtres du Saint-Office. On voit rétrospectivement un frâtre lisant un rouleau de parchemin devant Prospero en habit ducal. La très sainte Inquisition, pour l'intégrité de la foi et de la poursuite de la perversité hérétique, agissant par délégation spéciale du Saint-Siège apostolique, informée des erreurs que tu professes, insinue et publie contre Dieu et la création quant à la forme de la terre et à la possibilité de découvrir d'autres terres. Alors qu'il est avéré que le prophète Isaïe nous apprend que le Seigneur est assis sur le cercle du monde, qu'en son milieu se trouve Jérusalem, et qu'au-delà de ce monde se trouve l'inaccessible paradis, convaincu que c'est sciemment, méchamment et malencontreusement que tu cites pour soutenir ton hérésie. Strabon, Ptolémée, l'auteur tragique Sénèque, accréditant ainsi l'idée qu'il peut y avoir dans les écritures profanes une autorité capable de contester avec succès ce qu'il y a de plus probant dans les saintes écritures. Attendu l'usage notoire auquel tu te livres de mains diurnes et nocturnes, de calculs arabiques, de grimoires hébraïques, syriaques et autres langues démoniaques,
Attendu enfin que tu n'as jusqu'ici échappé au châtiment que parce que, te couvrant d'une autorité temporelle, sinon usurpée, du moins transformée par l'usage que tu en as fait, en tyrannie, te démets provisoirement de tes titres, charges et honneurs, et ce afin qu'il soit procédé contre toi, et selon les formes en vigueur, à ample et rigoureux examen, ce pourquoi te requérons de nous suivre. Prospero, reprenant son récit. Cependant, le procès dont on me flattait n'a pas eu lieu. Tant ces êtres de nuit craignent la lumière. Bref, ils choisirent non de me tuer, mais pire, de m'abandonner avec toi sur une île déserte. Miranda, c'est affreux, que le monde est méchant. Quelles épreuves ont dû être les tiennes? Prospero. Dans cette histoire de félonie et de trahison, un seul nom odorable à citer, celui de l'excellent Gonzalo, conseiller du roi de Naples et digne de servir un meilleur maître. Me pourvoyant de vivres et de vêtements, m'apportant ici mes livres, mes instruments, il fit tout pour nous rendre supportable cet habitacle grossier. Or, voici que par un singulier accident, la fortune vient d'amener sur ces rivages les hommes du complot. D'ailleurs, ma science prophétique me l'avait depuis longtemps prédit, qu'après s'être emparé en Europe de mes biens, ils ne s'arrêteraient pas en si bel appétit, et que leur avidité prenait le pas sur leur couardise. Ils affronteraient l'océan et cingleraient pour leur compte vers les terres pressenties par mon génie. C'est ce que je ne pouvais laisser faire sans réagir. Et ayant pouvoir de l'empêcher, je le fis, aidé d'Ariel. Nous manigançâmes la tempête à laquelle tu viens d'assister, qui préserve mes biens d'outre-mer et met en même temps ces sacripants en ma possession. Entre Ariel. Prospero. Alors Ariel, mission accomplie. Prospero. Bravo, du beau travail. Mais qu'est-ce qui t'arrive? Je te complimente et tu n'as pas l'air content. Fatigué? Ariel. Fatigué non pas, mais dégoûté. Je vous ai obéi, mais pourquoi le cacher? La mort au cœur. C'était pitié de voir sombrer ce grand vaisseau plein de vie. Prospero. Allons bon, ta crise. C'est toujours comme ça, avec les intellectuels. Et puis zut. Ce qui m'intéresse, ce ne sont pas les trans, ce ne sont pas tes trans, mais tes œuvres. Partageons. Je prends pour moi ton zèle et te laisse tes doutes. D'accord? Ariel. Maître, je vous demande de me décharger de ce genre d'emploi. Prospero en criant. Écoute une fois pour toutes. J'ai une œuvre à faire et je ne regarderai pas aux moyens. Ariel. Vous m'avez 1000 fois promis ma liberté et je l'attends encore. Prospero. Ingrat, qui t'a délivré de Sycorax? Qui fit bâiller le pain où tu étais enfermé et te délivra? Ariel. Parfois, je me prends à le regretter. Après tout, j'aurais peut-être fini par devenir arbre. Arbre, un des mots qui m'exalte. J'y ai pensé souvent. Palmier, fusant très haut, une nonchalance où nage une élégance de poulpe. Baobab, douceur d'entrailles des monstres. Demande-le plutôt à l'oiseau Calao, qui s'y claustre une saison. Séba, éployé au soleil fier. Oiseau, les serres plantées dans le vif de la terre. Prospero. Écrase, je n'aime pas les arbres à parole. Quant à ta liberté, tu l'auras, mais à mon heure. En attendant, occupe-toi du vaisseau. Moi, je vais toucher 2 mots au sieur Caliban. Celui-là, je l'ai à l'œil. Il s'émancipe un peu trop. Il appelle. Caliban, Caliban. Il soupire, Caliban entre. Uhuru. Prospero. Qu'est-ce que tu dis? Caliban. Je dis Uhuru. Prospero. Encore une remontée de ton langage barbare. Je t'ai déjà dit que je n'aime pas ça. D'ailleurs, tu pourrais être poli, un bonjour ne te tuerait pas. Caliban. Ah, j'oubliais. Bonjour. Mais un bonjour autant que possible de guêpes, de crapauds, de pustules et de fientes.
Puisse le jour d'aujourd'hui hâter de 10 ans le jour où les oiseaux du ciel et les bêtes de la terre se rassasieront de ta charogne. Prospero. Toujours gracieux, je vois, vilain singe. Comment peut-on être si laid? Caliban. Tu me trouves laid? Mais moi je ne te trouve pas beau du tout. Avec ton nez crochu, tu ressembles à un vieux vautour. Il rit. Un vieux vautour au cou pelé. Prospero. Puisque tu manies si bien l'invective, tu pourrais au moins me bénir de t'avoir appris à parler. Un barbare, une bête brute que j'ai éduquée, formée, que j'ai tirée de l'animalité qui l'engage encore de toutes parts. Caliban. D'abord, ce n'est pas vrai. Tu ne m'as rien appris du tout. Sauf bien sûr à baragouiner ton langage pour comprendre tes ordres. Couper du bois, laver la vaisselle, pêcher le poisson, planter les légumes, parce que tu es bien trop fainéant pour le faire. Quant à ta science, est-ce que tu me l'as jamais apprise, toi? Tu t'en es bien gardé. Ta science, tu l'as gardée égoïstement, pour toi, tout seul, enfermé dans les gros livres que voilà. Prospero. Sans moi, que serais-tu? Caliban. Sans toi, mais tout simplement le roi de l'île, le roi de mon île, que je tiens de Sycorax, ma mère. Prospero. Il y a des généalogies dont il vaut mieux ne pas se vanter. Une goule, une sorcière, dont Dieu merci la mort nous a délivrés. Caliban. Morte ou vivante, c'est ma mère et je ne la renierai pas. D'ailleurs, tu ne la crois morte que parce que tu crois que la terre est chose morte. C'est tellement plus commode. Morte, alors on la piétine, on la souille, on la foule d'un pied vainqueur. Moi, je la respecte, car je sais qu'elle vit, et que vit Sycorax. Sycorax, ma mère, serpent, pluie, éclair, et je te retrouve partout. Dans l'œil de la mare qui me regarde sans ciller, à travers les syrpes, dans le geste de la racine tordue et son bond qui attend, dans la nuit, la toute voyante aveugle, la toute flaireuse sans naseaux. D'ailleurs, souvent, par le rêve, elle me parle et m'avertit. Tiens, hier encore, lorsque je me voyais à plat ventre sur le bord du marigot, lapant une eau fangeuse, et que la bête s'apprêtait à m'assaillir, un bloc de rocher à la main. Prospero. En tout cas, si tu continues, ta sorcellerie ne te mettra pas à l'abri du châtiment. Caliban. C'est ça. Au début, monsieur me cajolait, mon cher Caliban par-ci, mon cher Caliban par-là. Dame, qu'aurais-tu fait sans moi, dans cette contrée inconnue? Ingrat, je t'ai appris les arbres, les fruits, les oiseaux, les saisons, et maintenant, je t'en fous. Caliban la brute, Caliban l'esclave, recette connue. L'orange pressé, on en rejette l'écorce. Prospero. Oh, Caliban. Je mens peut-être? C'est pas vrai que tu m'as fichu à la porte de chez toi et que tu m'as logé dans une grotte infecte, le ghetto quoi. Prospero. Le ghetto, c'est vite dit. Il serait moins ghetto si tu te donnais la peine de la tenir propre. Et puis, il y a une chose que tu as oublié de dire, c'est que c'est ta lubricité qui m'a obligé à t'éloigner. Dame, tu as essayé de violer ma fille. Caliban. Violer? Dis donc, vieux bouc. Tu me prêtes tes idées libidineuses, sache-le. Je n'ai que faire de ta fille, ni de ta grotte d'ailleurs. Au fond, si je rouspète, c'est pour le principe, car ça ne me plaisait pas du tout de vivre à côté de toi. Tu pues des pieds. Prospero. Mais je ne t'ai pas appelé pour discuter. Oust, au travail. Du bois, de l'eau, en quantité. Je reçois du monde aujourd'hui. Je commence à en avoir marre du bois. Il y en a un tas, haut comme ça. Prospero. Caliban, j'en ai assez. Attention, si tu rouspètes, la trique. Et si tu lanternes, ou fais grève, ou sabotes la trique, c'est le seul langage que tu comprennes. Eh bien, tant pis pour toi, je te parlerai haut et clair. Dépêche-toi. Caliban. Bon, j'y vais. Mais pour la dernière fois, tu entends. Ah, j'oubliais. J'ai quelque chose d'important à te dire. Prospero. D'important? Alors vite, accouche. Caliban. Eh bien voilà. J'ai décidé que je ne serai plus Caliban.
Prospero. Qu'est-ce que cette foutaise? Je ne comprends pas. Caliban. Si tu veux, je te dis que désormais je ne répondrai plus au nom de Caliban. Prospero. D'où ça t'est venu? Caliban. Eh bien, il n'y a que Caliban n'est pas mon nom, c'est simple. Prospero. C'est le mien peut-être? Caliban. C'est le sobriquet dont ta haine m'a affublé et dont chaque rappel m'insulte. Prospero. Diable, on devient susceptible. Alors propose. Il faut bien que je t'appelle. Ce sera comment? Cannibale? T'irais bien, mais je suis sûr que tu n'en voudras pas. Voyons. Hannibal, ça te va? Pourquoi pas? Ils aiment tous les noms historiques. Caliban. Appelle-moi X, ça vaudra mieux. Comme moi qui dirais l'homme sans nom. Comme qui dirait l'homme sans nom. Plus exactement, l'homme dont on a volé le nom. Tu parles d'histoire? Eh bien ça c'est de l'histoire. Et fameuse. Chaque fois que tu m'appelleras, ça me rappellera le fait fondamental que tu m'as tout volé jusqu'à mon identité, Uru. Il se retire. Entre Ariel et nymphe marine. Mon cher Ariel, tu as vu comme il m'a regardé, cette lueur dans ses yeux? Ça c'est nouveau. Eh bien je te le dis, Caliban voilà l'ennemi. Quant aux gens du vaisseau, mes sentiments à leur égard ont changé. Effraie-les, j'y consens. Mais par Dieu, qu'ils ne soient pas touchés à un seul de leurs cheveux. Tu m'en réponds sur ta tête. Ariel. J'ai trop souffert d'avoir dû être l'agent de leur souffrance pour ne pas applaudir à votre miséricorde. Comptez sur moi, maître. Prospero. Oui, quelque grand que soit leur crime, s'ils s'en repentent, assure-les de mon pardon. Ce sont gens de ma race et de haut rang. Moi-même, je suis à un âge où, par-delà disputes et querelles, il faut songer à bâtir l'avenir. J'ai une fille. Alonso a un fils. Qu'il s'aime, j'y consens. Que Ferdinand épouse Miranda et que ce mariage ramène parmi nous la concorde et la paix. Tel est mon plan. Je veux qu'on l'exécute. Quant à Caliban, qu'importe ce que peut machiner contre moi ce scélérat, toute la noblesse d'Italie, Naples et Milan, désormais confondue, me fera rempart de son corps. Va. Ariel. Bien, maître, tes ordres seront exécutés en tout point.